Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha. Halo, sanak-sanak ambo di mano sajo barado, wahai sahabat-sahabat di mana saja Anda berada, ya. Ha, bagi yang nggak ngerti bahasa Minang, ya, imak-imak saja, ya. Nah, beginilah kehidupan kami orang Minang, ya. Ha, orang Minang itu hidupnya sudah terbiasa susah. Kenapa, ya? Karena sudah turun-temurun, sudah dididik oleh orang tua. Begitulah kami orang Minang, ya. Kami sudah terbiasa hidup berdikari semenjak kecil, sampai sekarang kami pun hidup berdikari, ya, sahabat-sahabat. Nah, orang Minang ini di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung, ya. Di situ pulalah adat dipakai. Artinya, sahabat, kita harus pandai menyesuaikan diri. Harus pandai menyesuaikan diri situasi dan kondisi di mana saja kita berada. Itulah artinya. Itulah orang Minang. Jadi, orang Minang kebanyakan mereka itu, kebanyakan hidupnya berdikari, ya. Oh, berdikari, mandiri. Nah, oleh sebab itu, sahabat-sahabat, tapi dengan kemajuan zaman saat sekarang ini, ya, anak-anak remaja saat sekarang ini sudah mulai jauh melampaui batas, sahabat-sahabat. Dengan kemajuan zaman, ya, mereka meniru-niru gaya Barat, ya, dan mereka juga berkelakuan seperti Barat, ya. Nah, anak-anak remaja zaman sekarang ini, jikalau kita tidak memperhatikannya, tidak menegurnya, jadi satu saat 10 tahun yang akan datang, ya, maka bergantilah generasi, yaitunya generasi yang cukup biadab, ya. Sekarang ini sudah terasa bagi kita, ya, sahabat-sahabat, ya, anak-anak muda sekarang ini sombong nih, ya. Kebanyakan mereka itu sombong nih, pantang disapa, ya, pantang disapa. Begitulah anak-anak muda zaman sekarang ni, sok tahu, ya, sok tahu, sok berpengalaman. Nah, oleh sebab itu, sahabat-sahabat, jikalau dibandingkan dengan kami, dengan saya waktu muda-muda dahulu, ya, sahabat, saya waktu muda-muda dulu senang bertanya, senang mempelajari segala sesuatu, ambisi itu kuat. Jadi, kalau sekarang ni, anak muda sekarang ni sok tahu, ya. Mereka tu sok tahu. Jadi, jikalau sudah diserahkan kepadanya, ya, apa yang terjadi, ya, centang parenang. Nah, sekarang ini sudah terbukti, ya, zaman sekarang adalah zaman centang parenang, ya. Kenapa? Yang pertama, salahnya kita orang tua. Yang kedua adalah mamak. Dan yang ketiga adalah generasi-generasi sekarang ini. Nah, jadi tiga periode ini salah semuanya. Kenapa? Yang pertama, orang tua, kenapa kita tidak mendidiknya? Yang kedua, mamak, kenapa kita membiarkan mereka saja berlalu lendang, ya? Sekarang ini kan mamak sekarang ini penakut, pangacua. Mamak kini ko kadang sirawa, yo. Anak kanakan salah, dipabia samiang. Ha, kini a nan tajadi li. Ha, anak-anak kini lah bi kurang aja. Ha, kok kanalpot lah kadang-kadang lah, pacaruan urang lah, kecek-kecek kasa. Kini alah tabiaso, alah biaso sen dek awak kini ko tadanga. Kalau dulu bacaruak sen, puak, lampang cek. Kalau kini ndak je doh. Ha, ka dilampang malah ka duo polisi. Ha, kan itu sini. Ha, itulah kalamahan zaman kini. Jadi, nan kaduo, awak nan mudo-mudo ko, cek, ndak lamuah diatur. Ha, itulah. Jadi, mungkin 5 tahun nan ka tibo, 10 tahun nan ka tibo, ha, awak akan batamu, yaitu no generasi kurang ajar, ya. Ha, tu berkemungkinan kalau ndak semenjak kini kito antisipasi, ya, ha, tunggulah saatnya. Tunggulah. Nah, kamanakan kito, anak kito, satu saat tunggulah nanti, yo. Ha, mereka-mereka ini akan melawan ka kito. Ha, mereka-mereka ini akan, istilahnyo kalau kini sanak, labiah tinggi rumpuk pado kayu. Ha, caliak sanak, kini kanakan labiah cadiak pado mamak. Ha, tantu dari mano lah nan maatur-atur kini ko kanakan. Ha, kapatang wanyi baru kini lah pandai lai maatur-atur mamak. Kini mantun kini sanak. Ha, tu tajadi sanak tu. Ha, kok apak no, kok amak no, ni ariak-ariak ni susuruahan sen tu. Ha, pabudak no. Ha, kini lah nampak kan. Ha, itulah. Ha, jadi, kalau indak antisipasi kito, ha, tunggu sajolah yo. Ha, tunggu yo. Ha, tunggu yo, tunggu, tunggu. Ha, demikian dulu. Ha, mudah-mudahan ado manfaat. Sebagai renungan untuk kito basamo. Ha, Labiah-labiah generasi muda Minang kini ko, generasi Minang kini ko lah tingga kabau. Ha, Minang lah abih, nan tingga kabau. Ditantu kabau. Kok bacewek-cewek, bapuleh-puleh, ndak ado raso malu. Kok ngecek-ngecek dek nan tuo, baco-baco nan kasa. Jadi, ndak pak utak ni. Itulah kini ko. Terima kasih. Karak-karak makan ni wah. Karak, pasanak. Karak-karak. Makan. Habih sadono, habih. Karak-karak habih. Habih, habih. Mak. Karak. Karak lamak sangaik. Mangguto na paruik dah. Iyo, si dah. Mak. Karak lamak. Urang kini nangih, wah, makan karak nak buah. Karak stik makan. Lamak karak. Kalau rasan, ndak mak, ndak ado. Sakik paruik awak. Kalau karak, ndak rasan doh, makan ndak ado. Ha. Amik, lamak. Ha, ni sanak. Ah, keceknyo nan tuo-tuo sanak. Nah. Diaja iduik marasai, buliah nak lamang dari isuak. Ha. Kok lah marasai ak iduik ko, nak ka lamang ak. Nak ka lamang ak, yo sanak. Jadi, kok marasai iduik wak rancak sanak, pado wak diaja manjo, weh. Ha, labiah rancak anak diaja marasai. Ha. Kalau anak diaja manjo, ha, ingik-ingik yo. Ha, ingat, ingat pesan saya, yo. Kalau anak diaja manjo, ha, satu saat dia akan membunuhmu. Percayalah. Tapi, kalau anak diaja marasai, no tahu sadar diri, ha, satu saat anak-anak urang nan marasai banyak nan barasil, katimbang anak-anak urang nan kayo sanak. Picayolah sanak, anak urang-urang nan kayo banyak manjadi begal, banyak manjadi pencopet, preman, tapi anak urang kayo banyak barasil, pengusaha, urang bertitel tinggi, banyak kenyataan terjadinya. Salah satunya, yaitunya antu bilau. Hei ho, hei ho, hei ho. Abih nasi sapiriang, ha, lah kanyang paruik. Sendok. Ha. Lah licin piriang, labiah nasi sapariuak. Ha, ko labai lambuang sanak ko. Cek jo kuali-kuali ambo kateh. Lah licin sanak lah, ha. Habih jo karak-karak, habih sinan. Ndak ado sanak. Ha. Ndak ado dia. Ha, nampak sanak. Ha. Kalau labai lambuang ko lah salasai nah sado sanak. Kuah tingga minyak tingga sanak. Ha. Sakuali sanak badok sen bah. Ha. Kalau labai lambuang sanak.